Amina. Amina. Asante sana. Asante sana ase ogotobeka ase ogosaba ase enchera bene kebe omwancho omotigari totoende ema ase emo lakini ngokwa ribaga ong'ariganerie omogeni ase estudio buna ere ekawaida. Abanto babere batato erieta ase otegerete korwa onteberie morai ase estudio ng'a karibu sana ekero agotomanya igoro y'eng'ana eye iga y'ogosarwa kwa abana abanyaroka goetera 0704102102 070 85 102 102 buna radio ela Eeh. Yes Carol. Eeh. Inki otagete komanya korwa asare igoro ye eng'ana yogosarwa? Ehe. Sawa sawa. Tari bang'ana sangere ino sangere ino tari bang'ana eh. Tari bang'ana last born tabi korwa chinsemo chiria chiomoyo ekero basi nte tonyare koba togosoa ase chinkwani echi ema ase emo. Ndake Madam Esnas karibu sana ase chistudio chiaito chia Radio Vuna 102.0 FM. Mbuya mono Bright, Mm. nomwana esweetheart, Akorwa ng'a sweet baby. esweet baby. Mm. Otherwise mbuya ore. Mbuyande, Yes. ndoche ng'a Yeso onyigoreire, Mm. naende nindoche obaigoreire, Ehe. ndioka, bas togoteba ng'a mbuya mono ase Nyasaye. Right. Yes. Omweri omwarenge na sweet baby timanyeti ng'aki sweet baby iga akorutete egekoroto. No ntwarenge na sweet baby we had a wonderful time, Ehe. na I think she wa that was the last time I was here, Ehe. and I'm happy ng'a naende nairanire, riria Yes. akare gocha inche konya timanyeti ng'a nere are. Eh, Inche omwachete nere. inche mbugete ng'a, iga iga airete tu omanyete ngaki nere egoika omonto oira ng'ora, Eh. ogenda chini ya amache achie gotegerera eground. Eh. Lakini okore eground ekero omonto ng'a bono gwakorire gotegerera, Eh. tara gocha. Kabisa gocha arudi. So I'm happy to be here, Alright. and I'm happy to have a wonderful session Yes. na inwe ng'ina abarari, Alright. na abategereri baito. Karibu sana. Mbuya mono. Sweet baby ng'aki gocha kwarigania bono abanto nyomba? Ng'aki gocha kwabarigania? Nkobaarigania nabatebia abageni karibu sana, ajisikie nyumbani Mm. na matopic ingi esume mbuta osho. Eh, lakini ah, Kusaidiana kazi. okay. Eh. Lakini tobasa koigunga maona ane studio. Lazima kazi iendelee. Karibu sana Madam Esnas. Asante. Andake kero togochaka oye ne chitariki emerongo etato na eyemo omotienyi o gatato omwaka o 2022, 21st century. Bado togokwanera eng'ana y'ogosarwa kw'abana abanyaroka. Eti ng'a negento giaitoro ne chingaki. Yeah, at the 21st century bono iga ase tore, I think it's so Kisii County, tore among the top three count counties chiria chigo practice FGM. Na gokorigereria, ebinto ebinge siku hizi ni kama tunafanya chini ya maji. Chicounty chinde ng'ina Migori, kuria bakorenta mogaso. Lakini intwe bono, twekorire ore than thou, igo togokora ebinto ebi gonkunyu nkunyu twachenchire ime, bono it is just weird. At this time tore bono iga tebwenereti nonye ngokwaneka ng'a ogosara kwa abana baiseke nkogendererete. Lakini bono the reality is we are at 80 plus. Ekero okonyora tore at 84 percent country wide, igo omanya ng'a egasi egendererete isiko igaa na enyinge. Na ogosara kogendererete na okonge. Igo goteba ng'a goetania emerongo etato ase emeba gose bado mbagenderete gosara abana abanyaroka. Nabo ere igo. Alright. Okay, ase okoratara-tara kwaino buna mogosanga na abagusii baito abanto baito, ande ake nki eke kiabeire omochando gekogera abange bangire kobwatoka eng'ana eye y'ogosara abana abanyaroka? Omochando omonene noria ng'a Brian abanto baria twa expecteti babwaterere that culture babwatokire. Baria twarengereti ng'a mbabwateti culture nabo babwatete. Eye emineti iga, abang'ina baria na abagaka baria babwatete culture, abang'ina baria barenge gosara, igo babegete tools chiabo nse bagateba intwe twakorire ki? Twatigire. Tokamanya koirana nyagitari, abanyagitari baito chinurses chiaito, na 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 CEOs and the rest. Bagateba batagete intwe korokwa ng'a FGM ebe medicalised. Bakamanya gosoa koyekora as a locum. Yaani barabwo mbarigeretie obogima bwa omwana oyo, egento emetienyi ebere. Omwana oria bwa emetienyi ebere Brian ore mwago bono iga, nonyare komanya ng'a osarirwe? Because tari gokwana, na omonto okomosibia ng'ina, ng'ai ogocha komanyera? So, the the collaboration ere ororo bono iga, from the medical fraternity, na abasubati aba tore learned, plus na abamama baito na abatata baito, but mostly abasubati. Yabeire a very big challenge on us koyerusia gose koyeita ogosara okwo iga ase engencho abanto bagokora na abasubati. Abanto baria babwenerete koba against it are the same people perpetrators, bakoba perpetrators. So ekero onyore gotagete omwana oria omosike atware freedom, kwamanya konyora omosubati nere okoimoirina freedom eye iga, ng'aki ogocha koyekora? Egotobera egetiro. So that is why usually ngoteba ng'a aye ng'ina omosacha ore nyomba mwago, beka amasha Ase chinyagitari. ebinto ebi iga bigokorwa ase nyagitari more so private hospitals. Alright. Okay. Chigokora ebinto ebi abange sana. Igo goetania ndake eng'ana y'okonyora income, naende ndake ekero mwatebire nokoratara na gosanga amo nabanto baito aba bakoira abana babo bachie gosarwa nyagetari, kera omonyagetari ere negento atagete na ebesa. Nebesa. Nomoriki omo agoteba ng'a as long as omonto aganetie ebesa, ensemo ebirengererio biaye iga ere echiro, Ebigokoira yeah that is true. nabe nabo ekogorwa. Aba bakoimokia oyo okoimokia omwana mpaka ase chingaki echi iga omoira nyagetari ochia konyara koba kagosarwa. Chisababu chiabo nchere chichi ekero mwatemire gokora investigations? Chisababu chikoruegwa ase baria okonyora baria bagosiboka bagotebia ng'a I did this because of ABCD, okonyora mostly nchiri ko make sense. Because when somebody tells you ng'a ekero okosara omwana omoiseke ng'a amanyinga amabe nkorwa aro, amanyinga amaya narari aya gose amanyinga namanyinga. I I see girls bare mutilated bare etown bagokora egasi yabo ya botuko. Bakoyoga. Aya, abana mbare bokuria, bokuria the way bokuria egokora FGM tari yaito. They are totally mutilated but they are in town as commercial sex workers. So what blood do you tell me ng'a amanyinga aya namabe tokorusia ng'a omwana atachi koba ekebarabara? Ng'o ogotebia ng'a omwana ekero kwamo kwamosara ng'a nari ache koba omwana omuya? Omwana omuya omuya na omuya na omobe na omobe. Amanyinga onyore arenge amanyinga ama ama abwate riberera korwa seino, baas mtoto akatenda ivo ivo. And I usually say, omwana ki kwamonyora modedicate korwa nda. Omwana oria gakoiborwa tari Nyasaye ng'a inche tindaibora mwana ogochi ko- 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 kong'anya etown, yaya, tindaubora mwana ogocha gotuma ne chimbero, no. Omwana naibora noyo ogocha gosika Nyasaye esike, omwana oria akine ase ching'encho chia Nyasaye. Nocha omoire ng'a bono asarwe atasarwa, onyore ore omobe na omobe. Number two, kwanyora abakogotebia ng'a this is our culture, and sometimes I fail to understand, if it is your culture, then there are three things you need to do. If you're konya okobwaterera eculture ng'ina ya FGM, then nonye ekanisa tobwenereti kogenda, because even the kanisa tokoenda bono iga are western cultures. Ekanisa yaito eria twagachire ntori gochia. If you are looking at the culture bono iga, then stop wearing clothes. Alright. Go and rosia ama ama amakwerende ama amayia obeke, so as I can know omonto oyo nabwaterete eculture. Three, they don't have anything tangible akoirera omwana oye ache gosarwa. Abanto abange are looking at it ng'a nasaretwe, na inche naki ekero nakora ki? Namosara. Gose mama nantebetie ng'a mwana one atasariri, ng'a agocha koba egesagane, no. Omwana oria, dignity yaye, ogosara koria gokomogera dignity yaye enyinge sana. Bwatera abwo. Abwo nigo togochakera. Mwanche omotigereri, echi nachi chisababu baria bakoira abana gosara, bakorwa, ogoteba ng'a okobaura amanyinga amabe. Alright, sawa sawa. Asante sana omwanchi obotegereri tokoiroberia gosoa ase emesa ye chigosori tokoirana ase na Sinyaramba bado no ariga iga ase estudio eng'ana ya FGM gosarwa kwa abanyaroka ande ake naye ori ogendererete ande ake okobwaterera eng'ana eye tegerwa omanye ande ake nki ekogera obwente konyara koba gokonyebwatoka iga ase omoroberi bw'omokia Meredi Vuna 102.0 FM nche bakondoka ng'a brrrr bright Ndoke switch baby. Toende ase emesa ye chigosori. Chichenga. Laka laka chenga, laka laka chenga ya pele. Chitesta. Wonderful, wonderful, wonderful. It had to be! Mwanche omotegereri karibu naende ase amang'ana amaya ye chigosori na abagosori inche Meja Hailena. Kingokomanya korwa ase ekemeneno kia Nyamira County League Eki gegochia konyara koba gekogosorigwa chitariki isato omotienyi ogocha. Etimu ya Nyaguku nigo eragosoria amo na Morako FC ase egetii gia Tombe. Ase etimu ya Eleven Stars eragosoria amo na Matutu FC ase egetii kia Rigoma. Ikonge Township egosoria amo na Nyamusi FC ase egetii kia Ikonge. Ase ekeminwa kia Nyanza Regional League egegochia gokorekana abwo rituko ria Jumamosi chitariki ibere ase egetii gia Kura Primary nigo etimu ya Moruga eragosoria amo na Gesusu. Rigoma Market etimu ya Golden egosoria amo na Kisii Industrial. Ekerenyo Ground nigo etimu ya Ekerenyo eragosoria amo na Super Eagles. Nyamaiya etimu ya Nyamira United Egosoria amo na Kikao. Ase egetii kia Nyamache, etimu ya Gucha egosoria amo na The Pirates. Chitariki isato Echumapiri eye nigo ase egetii kia Gesabakwa, etimu ya Ichuni nigo eragosoria amo na Nyansiongo. Ase egetii gia Kenyenya, etimu ya Bomachoge egosoria na Small Simba, na ase egetii kia Getembe, Getembe Street Boys bagosoria amo na Riamoni FC. Ase ekemeno kia County League, NSL, nigo abwo chitariki ibere Ejumamosi eye etimu ya Costa Stima eragosere amo na Forgen Sacco, etimu ya Kibera Blacks Star egosere amo na Asad, MCF egosere amo na APS Bomet, ase etimu ya Kisumu All Stars eragosere amo na Murang'a Seal, Migori Youths egosere amo na Mwatate United. Chitariki isato, Siribueti egosira amo na Shabana, Vihiga United egosira amo na Dandora Love, Modern Coast Rangers egosira amo na Gusii United, Zoo Kericho egosira amo na Muhoroni Youth amo amoerio Naivas egosira amo na Mara Sugar. Ase ekemeno gia Kenya Premier League nigo abwo rituko ria Jumamosi boigo etimu ya City Stars eragosire amo na Bandari Ase etimu ya Tusker eragosire amo na KCB, Nzoia Sugar egosore amo na Vihiga Bullets, Posta Rangers egosoria amo na Mathare United, ase etimu ya Kakamega Homeboyz eragosore amo na Ulinzi Stars, Wazito egosoria amo na Gor Mahia. Abwo chitariki isato ase ekemeno eke gia Kenya Premier League nigo etimu ya Kariobangi Sharks eragosore amo na Bidco, Police FC egosore amo na FC Leopards, Talanta egosoria amo na Sopafaka. Nase chigosoria omwancho omotegereri chiagosoretie abwo rituko rigoro ase ekemenwa ki'okorigia ribaga ri'ogosoa ase ekeombe gi'ense ensemo ya North na Central America. Nigo etimu ya Costa Rica yagosorete amo na usa ase Costa Rica yagete usa chigori ibere ase bosa. Jamaica kogosoria amo na Honduras Ase Jamaica yagete Honduras chigori ibere ase eyemo, Mexico kogosera na El Sfado ase El Sfado yagete Mexico yagete El Sfado chigori ibere ase bosa, Panama kogosera amo na Canada ase Panama yagete Canada egori eyemo ase rigena ri'esagero. Goikera abwo mwanche omotegereri nongo obutorere omoroberi bwe chigosori na abagosori naende karateke chinsa kianda na enusu noche kwenyora ime ya Radio Vuna 102.0 FM. Inche Major Hailin. Beautiful! Beautiful! Alright, asante sana buya kegima basi bono mwanche omotegerere ekero chiabutukire chidakika emerongo etato na isano na ibere eh, chinsa isano chia bono mambia iga iga ase estudio togenderete gosanga amo nere omoigereri bw'obweni bwa mwanyabanto Ezenas Nyaramba ane na igoro y'eng'ana y'ogosarwa kwa abana abanyaroka inyora ng'a igo tore live aria ase Vuna TV goetera YouTube okorigereria chinkwana chi'eyemo ase emo Naboigo ase ewebsite www dot radiovuna dot co dot ke okorigereria na gotegerera. Naboigo aria ase epage ya Facebook Radio Vuna 102.0 FM nabo okonyara koba gokorigereria na gotegerera chinkwani echi iga eyemo ase amande onsi aria asore. Ezinasi karibu naende ase ensemo ya kabere ye chinkwani echi. Mbuya mono. Ekero tware konya korigereria ng'a nki gekogera omonto oimokie egetambokero oimokie omwana oye gwateba mpaka omwana bw'emetienyi ebere. Omoira nyagetari ache konyara koba kagosarwa. That is unfortunate. Very. Omwana bw'emetienyi ebere. Omwana bw'emetienyi ebere because these are people otanyare korengereria kende gionsi about them. Naende because they cannot talk on their behalf, so you never know ng'a ng'ai aumiete. Alright. Number three, aye ng'ina omosacha ore nyomba, omwana o 2 months omanyete okomoimokia ekero are dressed. So whatever going around her deeply you'll never know Alright. until omonto acha kogotebia. Alright. Yes. Egwateba ng'a aba abakoira ebitambo kere bia ase eng'encho ritang'ani bagoteba kobarusia amanyinga amabe, gwateba amang'ana y'egekoro culture. Culture. Inwe abare mokoamereria gose moko mo- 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 motegete eng'ana eye y'ogosara kw'abana abanyaroka enyare koba kegosira, esababu nereria enki ekogera motagete gotugutera are egento kiarenge ki'omogosi egekoro kiaye anarete gocha gocha abanto bare koranywa echae ya morero, abanto batererigwa, nki gekogera motagete gotugutera are eng'ana eye? Brian number one, omogusii ogosara kwa omwana omosike nkwarengeo, omonto orenge kwaroka nonye biblically nomomura. Na in English there is a difference between circumcision and mutilation. So omwana oria omomura ekero angochia igoro batera omanyete usually it was a male thing so the women mostly were left behind. Na barabwo bakarigia enchera ng'a ng'aki togokora ki? Tokoba naintwe nabarabwo batware like a celebration. So as a a rights passage gose passage of rights gocha ase enyaroka, omwana oria iga abwenerete kogenda akwanerwe according na abagaka ng'ina bagoteba ng'a omwana oria iga arenge kogenda akwanerwe, then it was a prick which is still FGM according to us, but it was a prick. Then later, onyore omogaka omonene agoteba ng'a intwe ntwarenge kwarokia bana abaiseke, omwana omoiseke iga arenge goprikiwa. as part of ngwakunwa korokio ng'a gwakinire but now inche ng'ina esinasi it does not have any medical value to me instead it has a lot of medical repercussions gocha asende chi disadvantages chire chinyinge kobuga advantages ase omwana oria akonyora. Number one, omwana oyo iga ngokina are, omwana ore let me call it omwana ore 8 years There are some parts of her body that she does not even understand but the moment kwaenda kwamokuna, number one kwamoire signal that kwabeire enyaroka, there's something you are carrying tofauti. That is when you tell this girl now aye na nyarebe etafauti nero. They grow bamanyete oyo nomo this is a boy this is a girl because of the dress code but they cannot define until isia kwabeire mokabamura. Omwana oria orure aria immediately orire origere boyfriend are you going to, to, to beat this kid? You automatically transitioning ekeng'werere from obochinga gete bore bore omotugo ogo ime komotebia ng'a bono kwabeire mokabamura kwabeire mokabasacha then this girl at the age of 13 Kwamonyora nomosacha and nobody complains because omwana oyo obeire nyaroka. So is this what we're going to give the kids? Then number three, look at the, the, the number of people bari babeire bono iga separate. How many marriages ase chimarriage 10 chiteneine? People are busy getting married, ma, uh, married and people are also busy getting out of marriage because kuna vitu people cannot uh, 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 they are not uh, able to kustahimili. Inche ng'ina esinasi, nonde ase enywomo, but my urge eria ekong'ira ase enywomo yarusigwa oo, nki ngokora oo? Engaki eria narenge gocha twaumerana na Brian once in a while, bono Brian noare nainche on a daily basis, that urge is no longer there. The first thing, nobwate man friend, the second thing, you are cheating on me, the third thing, you'll beat me and I'll have to go out. So we must look at the roots. Chi'amang'ana aya togoteba bono iga ng'a divorce yabeire enyinge, Separation yabeire enyinge, child delivery nero yaboire omochando. Because ase abasubati ten at currently bono iga tore, ase abasubati ten baria banyorire abana, around seven obeterete CS. Because either of prolonged labour, gose ekaira egeka bakaamua ng'a yaya bono tiga tokore ki? Gose oyonde agatancheti ntagete gochia gokunwa, tiga ng'ende nyenye. So the prolonged labour come as a result of the lab kwende the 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 kwende etari koigoka ecervix. Nki etari koigokera? The signal ase ebwente koba sent from. Omanyete the brain is the engine but kera enerve nebwate egasi egokora ase omobere ogo. Ng'ina otagende nyagetari onyore omonyagitari gakobeta esindano igoro aa because this is a nerve ending usually okobetwa kando igaa. So as it takes time korwa gotoma esignal ng'a omonto ombetire esindani than ekero okobetwa igaa. Usually ekero okobetwa bosa iga kobe omonto agokobeta kwang'usa kengima because it's goes directly to the brain. But ekero obetire kando iga iga it takes time koirana igoro emenya kogenda ase ebrain. So nonya na omwana, ekero omobete iga iga kando, by the time akorora amanyinga naro akorera tari pain, ocha koigwa pain eria kare. The nerve endings chire ororo ase omwana omosubati, echire over 8000. So you cut these nerve endings and then you expect us as women ba gusii tobere in our marriages. What are we going to do there? Either to be servants of our men, never enjoy our marriage, tororore like yaani you are just there because you are a woman. Marriage is enjoyable. We are told you need to enjoy your marriage. Hauhitaji kuvumilia ndoa, unahitaji kufurahia ndoa yako. So the four things echikomeka inche ng'ina esinasi. Na feel egeneration eye ya maega because mwana moiseke tagakwanire, nkoetera barenge a lot of shit batari gokwana, lakini bono twaikire twa empowire the young generation eyio ebwenerete gokwana on behalf of the coming generation. The now generation that we are raising needs to be a generation egocha ase marriage eche goenjoy, need to be a generation egocha ase marriage echeche while empowered. Not a generation eria togenda gosoa in marriage gwasaba baka ekebiriti. Not eria abababa baito gose abamama baito batagakwanire bosio bonde bwensi. Not eria abababa baito barenge goika ng'a mwagenda ndoche arenge gochia gose nti abasubati kare bakaire baka na ebituma na kera egento. Bono iga try that, that is kidnap. Because barabwo bagende omosike oria onyare na omuya, ng'aki togokora bwangire gotoigwera, genda moimoki na amache ayio bionsi na ekebuyu, reta. Gakobera aria siku mbiri omanyete mwamonyomire. Try that right now. That is kidnap. Na ekero gwa kidnap nki gekoba? Alright. Ah, gati ye chisababu kwaeresire gekogera eserekari amo nainwe mokwamerera eng'ana y'ogosarwa kw'abana abanyaroka, ng'a amo buna bono chingaki echio okoibora gokoba ogokong'u ase ande ake omosubati onyarete koba gagosarwa. Lakini ekero okorigereria abababa baito, abange babo basarirwe basaretwe, abange barabwo nabwo obwate abachakire gotiga gosara abana abanyaroka, abange nabo omonto are koibora omwana, omonto are mogondo buya iga akorema kwanyora orentire omwana, gakure mogondo ocha na omwana nyomba. Naende in in the but basarire, amang'ana ya okobarwa iga arenge very Minimal. very minimal. Ande ake toroche nakong'u sana koonia epoint eyio ase ase Epoint omonto eyio obelievete akooneka in iga it. Brian, Mm. number one, Mm. ababama baito na abababa baito used to do a lot of manuals. Egasi bagakorire ntogokora, their body was everyday gakoboka it is vigorously working. The system ilikuwa imezoea omokungu omogondo oroche enini so they had a lot they were doing. The foods they were taking are not chemicalized like now we are taking. Bono iga the young generation wanaita kienyeji na broiler. We don't have girls kienyeji, we have broilers na GMOs. Why? These are our girls who are taking blue band. Aba baba baito are taking avocado. These are women who are using chemicals on their head. Aba baba baito are using mayai. So there's a big difference from the generation yachire bono yabo baba na mama na intwe. The food we are taking, igo okoria endagera, omwana ore 13 years looks a third year. But ogende omwana ore reserve obwate emechando obwate obotaka, okinerete obotaka, kuna magonjwa hutaisikia from that kid na kuna yenye utapata hapa. So the kind of food we take plays a very big role in our body. Omwana oyo iga, na omwana okoboka orikeire emaid. Kento nkeiyo amanyete egento amaete ng'aki akobwata egetabu, ng'aki akobwata egechiko koragera, gose. Kakogenda atambe pi, nogoplay na nesimu. Eyio nere egasi because maids are all over. But remember during that time, omofanyakazi nabo agoteba ng'a karatimoka, abanto baria genda mobuche esike y'eng'ombe. And we used to do it. Alright. But now look at this, oyo nomonto oikaransete, mosubati oyo obeire morito, emetienyi eria emetang'ani etato, she does not do anything. Inche naberekire narosire, twa anadekeza ile mimba, na ule miezi tatu mpaka saba hautajua ana mimba, sababu she is vigorously working. Alright. So the kind of way the wali, walikuwa brought up is not the way we've been brought up. Alright. Esababu ende kwarwa gwateba ng'a chinyomo chia bono ah, o- ogotegenana kwaberero ase eng'encho ande ake maybe omosubati anyarete koba kagosarwa. Yatoka ng'a aria nyomba iga are omokendu. Yabetereria omosacha ochia korigereria ensemo ende ya kabere. On the other hand, abagusii esababu buna twachagete, bare kogera baire omwana gosarwa na okomorusia amanyinga aywo amabe, amanyinga igoro. Then your findings igo chiko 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 satisfy their reasons yogosara omwana omonyaroka because at least mokanye ekiagera also ekero omosubati oyo amanyinga aya are igoro, kwarorire, maybe onye takonyora igaa edosi eria aganeti, then itamaanisha kutoaminiana bado itakuwa katika ndoa. Brian, number one, ekero omong'ina oyo omosubati oyo arusigwe amanyinga aya, okosiri egento kegocha komo affect Orusigwe at the age of 6 this thing will affect this kid 20 years later bas omosubati oyo osoire ase enywomo because ekero acha ase enywomo nki kiamoreto bamura bamwabo mbarenge iso narenge oo kera omonto narenge ase omochie the only thing that brought this woman to this marriage was satisfaction korwa ase omosacha oyo which now she cannot get I usually call it kuna tofauti ya amakara a Kilgoris na ya Narok. Na two, a man is like a switch, he switches whenever he thinks is okay. But for omosubati oarogete, aria na amakara a Kilgoris atwereire, eri na egari ogosuguma egetiro, Naende onye tobwati nguru chi'ogosumeka ga gosuma gari eye egetiro, nabo okoyetigera obogatagati ase gete. Gokoyetigera obogatagati, onyore kobwate eshamba boy, nabo ekoyesoma ekore. That is where now mistrust egochakera. Number two, this is somebody psychologically onyore kore omonto omong'aini ogochaka go prepare saini chia mambia. Do men have that time? Tell me the last time you picked your call During the day kore egasi, okabwata okarikera omosubati, mwanyorire nere abana babere, baby I love you. The first answer ekorwa ase omosubati nere agoteba ng'a I missed, I think you missed a number. Alright, bono ase omogusii, ase eng'encho amakara aya iga akare gwoka chidigiri chinyinge, korire? Amakara aya iga akare gwoka chidigiri chinyinge, igo bono iga ndoche tegocha konyarekana. Tiga tonyakei ake. Onyare gwokera 205 degrees aokera around 85 degrees, erinde ebalance etoke, nario enyuoma etanyare koba kegosareka. Egento omanyete, egento omanyete inche ng'a esinasi, na I've tried gokwana na abang'ina abange sana, in Gusii there is a lot of marital rape in the name of FGM. Marital rape, mosubati tagosoka korwa bedroom yaye Atebe omogaka nande ebeti because they tend to think aya namang'ana ansoni. There is a lot of marital rape. Reason, natebe omosacha iga are eswitch, inche amakara aya iga agatwereire. Kitambo upepete yale makaa yawake na yakiwaka, ndugu yangu kama hujakula vizuri, endagera tokorosia bono iga ninki? Spaghetti, Mokimo, ebiasi, mochere, eye nere endagera tokoa abasacha. We are no longer doing the obokima bwa obori, we are no longer doing chinduma, we are no longer doing amarabwani because gokoria nare ekiongori keria giakorire ki? Kiagoitire. So the food eria erago sustain you as a man, upepete makaa eria onyeshayo ya Kilgoris, amakara amarito, ogende naro bakoke, naende kagwoka, makara aria aruge obokima, Ichemushe emboga, ipike chai oeke kwa thermos, oberie amache y'ogwesibi naende ebidi oyakuneke. If you don't have that strength, then I'm telling you, the 85 percent we are talking about will be a bomb in that house. So ntotagete gotwara bomb echi iga in our near future. Aiga ase twaikeire aba twaikire gosarwa gose baikire gosarwa, baratigerwa. Alright, igo ogoteba ng'a ogosara otari korokwa richibu, onye amakara moino aka agwoka moino, kagwoka mono, tema agagotumeka egasi. Nabo ere igo. Alright, sawa sawa. Asante sana omwanchi omotegereri onsi nime y'omoroberi bw'omokia iga Radio Buna 102.0 FM. Togenderete gosanga amo nere Ezna Senyaramba, oyio ande ake ore omoigeri bw'obwene bwa mwanyabanto na baigo omobwatani bw'ekiombe kia Young Women Democrats korwa iga ase ecounty ya Kisii. Ande ake ekero togenderete korigereria eng'ana iga ey'ogosarwa kw'abana abanyiroka. Nimanyete ng'a Sweet Baby nabwate amaboria amange sana atagete onyara koba gakobwateka, lakini ande ake ntaranyara koba nkomorenta. Ezna ase Kwaeresire abwo gwa deconstructire eng'ana ya goisaneka ase enywomo, naboigo na eng'ana y'egekoro. Lakini also eng'ana ende nero yarenge gotiotererigwa na abang'ina bare gosegeta amang'ana y'ogosarwa, bateba ng'a bono oyo ase eng'encho enkwana eye ntomeke, oyo iga arenge egesagane, bono goika obe omokungu. Bado noo ebirengererio bi'ekero ogosanga nabasubati noo bare ase enyomba nabo bamanye ng'a omosubati otarasarwa oyio bado iga are egesagane, tari mokungu. Timanyeti inwe mokoonia ebirengererio ebi bi'ogotigana amang'ana y'ogosarwa. How you deconstructing that? Ng'aki mogendererete gotagora ebirengererio ebio, alternative ki emokobaa? Number one, omwana ekero aikire emiaka eria abwenerete gokwanerwa, eyio bono bono iga ere between nine and 13. Abana aba iga, igo babwenerete goikaransigwa inse at that age, atebigwe koba omosubati ninki, because emiaka eria maybe yaito na bono iga there is a big difference again. Emiaka yaito na abamama baito naende there is a big difference. Emiaka eye iga, omwana ore class three obeire enyaroka. So you don't hide. Bono omwana oria moikaranse inse mote ng'a baba, you are transitioning korwa koba omonyaroke enke gose ekeng'werere, oyio tokoroka egesagane, now nkoba ore omosubati, gwachakire koba enyaroka. Na ekero okoba enyaroka it is one, two, three, four, five. You as a parent, if you cannot, rigia omong'ina, Beka abana nonye mbatano sita, rangeria omong'ina oria omonene oranyare kobaatokera amang'ana aria otarusie monwa ogo. Abakwanere. It is one way yokoba introduce to life buna omosubati. Ase eng'encho, kera omwana agachire iboro omoiseke, abang'ina nkorangerigwa barenge baikaransa nere. Bamokwanera, bamotebia, Bono korwa kwabeire enyaroka ogoikaransa iga, gwakuneka eanga yao iga, tori kobeka yanga ekorekana gento gete, ngochia ore gokora iga, tori gwesibia ase tata omino, yanga yao enke teri kooroka, you know there are some things chiange kobundiswa. But now tell me, omwana o two months, nki okomobundisa? Nothing. Omwana ore six years, nki akobundiswa? Nothing. So what transition are we doing from the kid o o 2 months to oboiseke? There's nothing. So the easiest way is this thing we are, we are saying, let us teach them the rights chia passage as omoiseke. Konya gokobeka eyanga nobeka nonya ne transparent you don't care. Bono lasima obeke eyanga ebwate ekamisi. Omanyete abanto mbarora bagoteba ng'a nywe tobegete kamisi igo mbosore. Na abanto mbarora bagoteba ng'a inche kamisi tinkoreti ki? Timbwati. So abana baria Eng age nero bagoika bataremanya lakini omobere okorire ki? Oonchokire. Because endagera bakoria as I said, iga ekomekia abana aba bagokina very fast. That is why even in court, okogenda omwana noyo 13 years, omongwana oria ogoteba ng'a omwana inche ndoche iga omwana narenge nere, tarenge keng'werere, iga are omonto omonene. Omwana oria gakorentwa aro kwarigeria omobere, lakini egento ebirth certificate egokwana na ekeng'ao. Mokorigia eripoti ya esukuru mwanyora that girl is in class seven, six. So, Omwana oria iga abwenerete gokwanerwa immediately agochaka gochenchi gocha ase oboiseke, abaibori babe keen. Naki ngotebera ng'a aye ng'ina omoibori, are you aware ng'a omoiseke ogo ochakire go transist? Are you aware omomura oyo ogo ochakire go transist? Because at the end of the day, we are talking about a girl mambia ogochia koba omosubati. If you cannot take care of this kid ochake komotebia, now you'll be sleeping, lasima bwekuneke ekero oraire, gose obeke erong'i in case you don't know how to sleep, So as tata omino teta akonyore kore bosa, bamura bamino mbeta banyore kore bosa, omwana oyo abundiswe through intwe abaibori aba. Alright, omochando bono nase abaibori ba ore. Ekiagera omwana ere nabo akoira omo omwana ere iga akogendigwa buna omoibori akomoira. Lakini definitely then it means onye eng'ana ya ogosara okegenderete, the problem is with these parents, bakoira omwana obo achi ko ochi konyara koba kagosarwa. Yes. Abwo still begenete, nomanyete eng'ana ya ogosarwa nonye ase abasacha nomanyete ne nonye ase esiasa no nochiachakire It, gosoa. it plays a very big role. Yes, ng'a Yeah. nyarebe tarogeti tabwenereti ko- go- go- koba gose na omorai. I, I remember one time a, a leader in Kenya omanyete I don't know how it, she, she knew ng'a mosacha oria tarogeti because it's a man obete born with diabetes so ekero omongwana oria acha koboria obo MP that lady was an MP by that time akabatebia how can you sit down and be led by an uncircumcised man so ukweli the man was uncircumcised Right. Because of his diabetes condition tari kende. So omosacha oria aga feel so down akaamua kogenda koba circumcised and that is how he lost his life. Agakwa. So, ng'aki togochenchia okorengereria kw'abang'ina aba, ng'a enchera yoka omwana oyo nkomokonya bono abe arwe kobe buna bagoteba egesaga nabe omokungu, tiga amoyere anyare koba kagosarwa because definitely then the problem iga ere ase abaibori. Ah number one, inche ng'ina esinasi, I prefer when we speak, when we call a spade a spade. Ekero ogoteyia onyore na ekanisa there are programs chikoba ng'ina chiria chia family life, once in a while let's talk about our kids. Stop talking about marriage from Monday to Monday. We go, got into marriage uh, maybe 33 years ago. Now let's talk about these kids that we've given birth to. These kids who are getting pregnant in our own roofs. These are the kids. So we as parents tochakere igaa tosoe chikanisa ime tokwanerane tosoe eh, ng'ina bono onde igaa si wanasikiza omoibori omuya noria ogoteba ng'a gakonyara ase naikeire tiga ndatigera ndore tofauti ya omwana oyo gochia. Nabo engo omoibori ore omokali abana bakogosa maybe obwate abana sita kwanyora ng'a aba batato igo kwabaitete proper Naende bonsi kwanyora baria goitete nabo basinyete. Aba nomanyete ng'a aba naitire na ekeranya, tiga ango ndateme enkwana. Alright. That is what is supposed to be happening. Alright. Bwaterera abwo. Korende tore omwancho obotegereri baada amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e, togende togosangamanera Ezra Nyaramba igoro y'eng'ana y'ogosarwa kw'abana abanyaroka omwancho obotegereri, tegerera na kobwatia chinkwana chi'ema ase emari ase omotandao YouTube Vuna TV naboigo goetera www dot radiovuna dot co dot ke. Toranyora ng'a amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e. Kera rituko, buna ekorentwa ase more nabarari bachiire nkoma, abarari ebiata, abarari amagego, abarari chinkong'onto. Onye kobwate ribori gose okwemurungania, torikere rioka ase email info@radiovuna.co.ke. Chingaki chiarakire chinsa isano nemo chia bono mogaso amang'ana maya kogochera ase enchera y'obweng'e na Haileen Major. Aya namang'ana amayia ase enchera y'oboronge. Ekegambero kia Supreme nigo kegochia korwa okonacha Igoro y'okoamereria okwo gwatangetwe kobwatekana nomorobiri bw'okobwatania Abakenya, BBI. Omonachibi nomonene Justice Martha Koome nigo agendete koraa egeikari ekio amo nabanachiebina batano na babere. Chingaki echi Martha Koome nigo akanire buna okonacha gw'ekegambero gia Appeal nigo gotarenge gose nigo gotari kogenda amo nerichiko boigo nigo aereire buna Okobwatanigwa kw'omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase omorobero BBI nigo kware maiso marore eyio ere mamincha ye richiiko na nigo abwenerete koimokerigwa egetambokero koreng'ana ne richiiko. Ensemo y'etureti y'abagaaka korwa Boikoyo bono nigo besokirie na gokana amang'ana gotebekana gokwana nomorai bw'ense Uhuru Kenyatta igoro y'omoroberio bw'omokonyi oye komorusia oborai. Ase ekero ekio aba nigo bamomochirie omokonyi bw'omorai bw'ense ase enkwana yaye ase chicampaign ya Mama Mboga na Bottom Up Economy na gosingerera buna omochando bw'emeremo tari bono ochaka. Omoteneneri omonene bw'ekeombe kia Wakenya Pamoja orosagia rwa Kisii Isaac Omwenga nigo abasegetire abanto baria berigetie ase ekeombe ekio kogenderera kogacha chibesa chiabo aroro erio gwekinia. Nigo ayakwanete ayio ase omosangererekano kera omwaka bw'ekeombe ekio erio korigereria obokoreri bw'omwaka oeta arenge ase amaagacho a Culture ime y'omochie obosongo. Isaac nigo atebete buna ekeombe kia Wakenya nigo kegendete gokina kera rituko. Ababwatani n'abakiekura berigetie nekiama kia ODM nigo baborigwe gwesokia ase obonge kegocha erio goaka ekura ase ensemo ya Mchujo. Oyokorigia ekerogo ki'abang'ina ime y'ekaunti ya Kisii omosubati Jacqueline Karani nigo aganirie abanto gwesokia ase obonge chitariki isano na ibere eiki egocha. Nigo atuguteire are amang'ana abeire kagoetanana ase omotandao igoro y'okoenanwa chiticket chia ODM gochia ase abanto gete buna enchera eyemo y'ogotugutera are mchujo. Negati aria omwanchi omotegereri, togende tokwaranire ase emesa yaito amang'ana amaya chikoraga isano na ibere, ninkoyaretera ase enchera y'oboikeranu. Inche Major Hailin. Eileen, makara ao nayakire gorisese. Abakungu tokonyuoma, mwaretire obosooku, nabo okonyuoma omokungu, naende origie esaponza, naki ogotwara esaponza nomosacha kare moyo. Abakungu tokonyuoma, mwasaririe chinka chiaito, obogima bw'esaponza, bwasaririe chinka chiaito, obogima bw'esaponza, uuwi, obogima bw'esaponza, n'Omonene oratokonye. Nonya nabana baito Nyasae orabakonye, chisukuru bagosoma, tokorwa esukuru fees, nende babwate esaponsa, omoibori kare moyo. Botuko mbari korara, nebirabu bagotenga. Obogima bw'esaponsa bwasaririe abana baito. Obogima bw'esaponsa uuwi, obogima bw'esaponsa n'Omonene oratokonye. Nonya nabana baito Nyasae orabakonye. Chisukuru bagosoma, tokorwa esukuru fees, nende babwate esaponsa, omoibori kare moyo. Botuko mbari korara, nebirabu bagotenga. Obogima bw'esaponsa bwasaririe abana baito. Obogima bw'esaponsa, uuwi, obogima bw'esaponsa, n'Omonene oratokonye. Ruth Nyanchama, Sweet Baby na Omonene bw'emeganda, gaki Yeso ninchwe bwango, ninchwe tokonye emechando, Shetani tatokora. Obogima bw'esaponsa bwaretire amakweri, obogima bw'esaponsa bwasaririe chinka chiaito, obogima bw'esaponsa bwasaririe abana baito, obogima bw'esaponsa bwaretire amakweri, obogima bw'esaponsa Gwasaririe abana baito, obogima bw'esaponsa, n'Omonene oratokonye. Obogima bw'esaponsa, gwasaririe ebacheti. Omonene bw'emeganda, gaki Yeso ninchwe bwango, ninchwe tokonye emechando, Shetani tatokora. Obogima bw'esaponsa bwaretire amakweri, obogima bw'esaponsa bwasaririe chinka. Riria abana baito, obogima bw'esaponsa bwaretire amakweri, obogima bw'esaponsa bwasaririe abana. Ekero toramonere Esnas Nyaramba iga iga ase estudio mwanche motigerie moigererie bobwene bwa mwanyabanto naboiga ndake omobwatani b'ekiombe kia Young Women Democrats korwa iga ase orongoro rwa Gusii togendete gosanga igoro y'eng'ana iga ya FGM karibu sana naende ase ensemo eye iga ekero ntete boigo komoa sweet baby Erinde nimete ng'a egekoroto nere omenyete ase ekemomigete, gose nabo agokwanera kwa niaba y'abande keria kemigete, kongetani. Asaigwete Yes. kemobweterete Kemigete. alusenie ekamba. Yes, sweet baby. Eh, Mm. korende tari mang'ana, Mm. I'm learning. Yes. Eh, ebinto ebinge sana, ase nase nase akonya koeresera buya iga kabisa, nimanyete ng'a ebinto ebi ngaa na ebikoroto mbegete gwateba. Eh, naumete ase egekomigete. Alright. Anyway, tari mang'ana, Mm. but egento ekemo as in as nanyo narorire ekegeni gose naigure ekegeni gwateba nkeri ng'a circumcision gose okwarokigwa kwa abana abaiseke was never there, eh, na egento kiachire. Lakini inche buna kingokenda buna culture ya ogotambokiwa omanyete ng'a na egento kiaerenge existing korwa kare. Lakini esori abang'ina okora banchete echae ya morero so Bakara bagenderera bakara nekero. tibarabeka bara baranywe nabarabwo echae. Yes. Eh, they were feeling left out. You know when people are celebrating and you guys do not celebrate because you cannot omanyete omwana omomura ekero arokire ng'ina nere batarenge kororana pi. Bono ng'aki rende abasacha aba tokorosia endagera barabwo barie, batere banywe amaru, tore enchara, nka na obonyare okoubora abwo totisatisi iga to- torore nki tokonywa. That is how it came. Tonywe echae. They even know very well, okonyora abang'ina kwanza onye omong'ina ore gose na hundred years, will always tell you it didn't have any meaning. It was just a way of also celebrating a, a girl child, ta feel left out. Yes. Lakini egento nkere kiare konya gombani buna okonya gokwana igoro ya yo ya circumcision ya omwana omoiseke, buna blame nchiche chichake blame game. Niche chichake ase enywomo eh, ogochi konyuoma omonyaroka okonyora ng'a eh, she is circumcised, ogoteba ng'a bono oyo ninche. Ng'ai nkoira. Ninche nyare go- go- go nacha nyare kong'ikerania ebinto biane enyomba iga iga, so it may be an attacking system as much as we are ngonya ko motivate tore abanto batige gokora ki gokora circumcision, abanto yaani abagaka ngonya nabo ngonya korani bare ng'a yaya omonto ore circumcised takari goikerani buna ebinto bitakeire. Sweet baby, ntaete nkoe example. But to enjoy with, nki okorentera omonto nyomba ogocha kogera orere, nki okorentera omonto nyomba motaragora emetienyi etato, ochagire gochaka esabu ogoteba ng'a inche narosire, rero naigwe ng'a mbwate omogongo, it's a joke. So, tochakere bono iga the young generation, abana aba abamura bare chisukuru, they are growing Naende naba na nateba juzi ng'a they are the first people we are involving ase ogokana FGM because their sisters ngochia bare gotigara aa. Na barabwo mbari gochia konyuma abana aba bakwarokigwa bono iga abaiseke because they already know obuya na obobe. Bono ng'ai akomoira. I go to schools I talk to boys, sometimes I tell them what FGM is, sometimes they tell me because boys nowadays have girlfriends in form one. So he'll tell you omwana ore form four agote ng'a I've had three girlfriends, a Kikuyu, Luo and a Kisii. And I'll tell you I'll, if, in case rero nkonyuma narenge I'll pick a Luo. Why? Kende nki atamanyeti. So let's not assume ng'a egeneration, egeneration eye tore bono iga, ekorokwa ng'a TikTok generation, they know everything. Ekero intwe twakinete omwana iga nkoiborwa, oretuka, twatebiwa ng'a omwana achete na endege, mummy bought a kid, naende okogenda proudly gotebia abana bande ng'a mama ominto iga agorete omwana. Bono iga inche omwana o three years agoteba ng'a my mum delivered, she gave birth to a baby boy. Omwana o three years, ng'aki akoromanya ng'a ng'ai omwana arusigwa? Omwana arende bache bakore ng'a how is the baby kicking? Ng'aki bakora bamanya? Media, they are watching vipindis, there's nothing they don't know. Hizi simu zina mtandao, these kids scroll, they look at everything on Google. Bono iga akogotebia ng'a mummy, okoboreri gwatigete kokonya korengereria ng'aki riarenge, ogotebia no I got the answer, nime google. They will also google on FGM. They will know the repercussions of FGM. So who is going to be the husbands of our kids baria basa bare ba- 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 basarirwe? None. Alright. Onde taiyo otaete koira amakara akiri gorisi, ase inche okoenda ko koya maintain. Abanto bakonyekeria emitugo iga. Naro aba scenario egento kegocha koreta eproblem in the future. Yes. Ekiagera aba aba abasacha nabo ngonyeka bare exposed baramanye ng'a egento eke nkebwate emechando. Apart from childbirth issues, bakwane na health issues, omanyete siku hizi abanto baanchire CS. Info ekero ogoteba omwana ogo asokerete rikere, omosubati obuya na utamu wa uzazi nokobina. Ile kufika you push, that word push brings the life in a woman. That attachment is real. Imagine omwana orusigwe, you didn't have a complication, you just went goteba ng'a aye rusia ntiruserie omwana, by the time ogotaboboka, abanto saba bakunire omwana ogo, you will be the eighth person. But that push, the first contact, negokuba kiago na omwana. That attachment yaba igoro. So omwana oria gokina amaete heartbeat ya ng'ina, lakini oyo orusigwa oererigwe omoiri bwa omoiri omwabo omoiri, noria mpaka osibigwe, okoboka omwana ogo asibiri because you didn't want kobina, you didn't want to push. The sweetness of being a mother, labour and pushing. Nario ekero naye ogocha gotebia abanto ng'a gaki nkaromwa, nkaraboka, ngateka omonwe, kwanyora nobwate estory. Okay. Any health related issues apart from childbirth? Cramps, you look at a girl oikire age ya ya menstruation, omwana ore mutilated, iga agotwara cramps okomorigereria kwamororera amabera. Ndiyo cramps are there because it's biblical by the way, lakini nchire okonyora chire extreme. Because enerve eria egwente kogotomera ama esignal, esavike igoro amanyinga aria amachafu asoke, na amanyinga aria onyore ng'a na amanyinga aganyire, abe fertilized akorire ki? Asokire. Atasogeti onsi, omwana oria ngosuffer are ebinto bitato, cramps chire very painful, Number two, any UTI egoeta mpaka emoikere, then number three, omwana oria nabo agoika amanyinga aria agende acoil to a next thing, ekero egocha goika wakati wa yeye sasa kuwa mwanamke anataka kwenda kupata watoto, kwanyora amanyinga aria afungire, nchera teiyo ase omwana agokora ki? Agoetera gose hakuna vile anaeza shika mimba. So it brings a lot in it. Omwana oria, aka infection kagosonda agasinini, ka escalate because amanyinga naro atanya gosoka arorere amachafu. Then intwe buna aba the young generation, egento okorengereria, buscopan, abekwe injection, itulie. Ile ni kutulia inatulia, ile damu haitoki. So ekero amanyinga aria atasoka, inki gwatigera omwana oria? Mbeacha uchafu kwa tumbo. Right, right, sawa sawa. Ande ake ntarachi konyara koba nkomorenta omotegereri ime erinde nyigwe ng'aki akonyara koba gakobora goetera ase chilaini chiaito chi'esimi. Ah, ekero okorigereria ase na ase ngwateba bokoria, mbabwate a similar thing lakini ere tofauti. Ekero okorigereria for example ase ense ya Rwanda, barabwo ba introduce ento igoro ng'a female genital mod modulation, yaani oko okonyeronge okorongeia Okoerongeia. eh, rika ria okonacha igo oko oko okorongeia. That's very Timaeti true. timaeti igaa Kenya are you considering other alternatives gochia ase FGM gose it's about FGM no and no? FGM is FGM. Whether ore orongei, whether okore ki, whether opriki, whether obutore, FGM is FGM. Ni ile tu we have different types ya FGM. Chi country nchire ororo okogenda, kwanyora babwate akamosu aka aka a very sharp bago prick, that is still FGM. Chi country nchire oo, eywo bakorongeia, agoteba ng'a I want my girl to have the longest. Chicountry nchiroo okonyora ng'ina Kenya tobwate around four different ones. Eya abasomali ya full, eya omokuria ogokora halfway, eya omogusii okoninta. So kuna hizo tofauti but FGM is FGM. Number one, the main ase chi FGM echi chionsi pi, nkari gakonintwa, the ending of a clitoris, that is the everything. Bono aye nonya korusia labia manoro orusie machoro orusie kera egento, keria kiarenge the ending, the 8000 nerves plus, nero yoka gwaita. Bono ebinde, okonya gokora egasi etagwenereti afadhali nobitiga binya koba lakini the main, ya omwana oria omoiseke, na oboiseke bwaye na dignity yaye, that nerve ending, that is cut off, yes. Alright. So intwe ntobwati anything ng'a gose ng'a ngochi tore goteba ng'a FGM gochiana gochia no. FGM is a no, whether it is A, whether it is E, FGM is a no. Ekiagera Rwanda aro nkorora aye gote ng'a rika tokoninta, igo tokonye togokeyia, togokeyia ebe ekerengo gete erinde onye namanyinga aywo arenge igoro, Onyore abe ndiria ekerengo etaba gete. mogaso. Yankoba saa tano chia botuko, nabo nangocha kogotebia ng'a ng'aki, lakini bono tiga nkire ase eng'encho, Alright. bono ndanyore abana gete bantegererete, Alright. but FGM is FGM. FGM is FGM. Na bono iga by the way, baria bakoreretwe FGM, there is a good news for them. Hakuna vile wanaenda okorerwa restructuring, surgery. Bamokonya, bas, rero ne dignity yaye. Alright. Yes. Alright, nte tonyare koba togokorera chinkwana echi lakini nte tokomoa omotegereri ribaga, moche obotegere nabo okonyara koba kogokwana amo naintwe iga goetera 07 04 102 102 nabo igo 0785 102 102 sms line iga ere 07 06 102 102 ande ake ng'ai kware konyara koba kogokwanera igoro y'eng'ana eye iga y'ogosarwa kw'abana abanyaroka bakoroka ng'a FGM gose female Genital mutilation ng'aki onyare koba gokonyekwanera ekero okorigereria iga abwo ase ekenyoro okorwa negendererete gose ande ake nchanyarete koba gekoera. Baada abanto mbagendete gosara abana abanyaroka iga abwo ase chinka amayio maneno iliweza kukwisha. Sanga naintwe goetera 0704 102 102 0785 102 102 sms line 0706 102 102 Buna radio ela. Ii. Yes, Teacher Alice. Mm. All right. Mm. Kwa nini unakemea? Kwa nini unakemea? Okay. Sawa sawa. Asante sana korwa ng'a Teacher Alice eh, agoteba ng'a Ah, ndake madam Ezinasi kwaigure abwo ng'aki abananchi bakonyara koba bakobora bitochakire Oria onyare kobaga eng'ana eye y'obosang'ang'aru nero ndoche yairire yairire emeri mono, abange bado mbaregena ng'a onye mwana monyaroka tokomosara, ekeene ki'amang'ana iga arabe omosang'ang'aru. Ah, ng'ina nateba Brian, omwana omosang'ang'aru nomosang'ang'aru. Amanyinga naro okonyora are oroyo are oyororere, ni damu ya ukoo. So you find omwana oruete from a very humble family, omwana oyo osarire, but iga are omosang'ang'aru zaidi than oria otasarire. So kuna ile damu, kuna that ancestral blood, Amanyinga onyore chianti ne in fact chianti affects sana abana abaiseke bakonyora bamomura omwabo, and this is something that most people don't know. But how true is that kiagera It teri is- teri genetic? It's not You know, genetic. it is not genetic, but it is an ancestral thing. Okay. Because ah, kwanyora efamiri ah, chinyaroka chiaiboire chiesokoro chiarenge chinyaroka isano. Ase chinyaroka isano, oyomo bweka nere ore ase enywomo. Kwamanya korigereria bamura bamwabo mostly, bamura bamwabo abasubati aba, abana bakoiboria chinyaroka mbari konywomwa. Gose banywomwa bairana. Nabo kwanyora ng'a ase chicousin chire gose na abaiseke ten, abanywomire mbabere gose oyomo. It is something kere tari keria ng'a ng'a gose kwa inherit, but it's something that affect sana abana ba abamura. Okay. Reason, omwana bwa omomura na aunty yaye tunaita shangazi, sangazi kwende life yaye affects abana b'omomura, mjomba elife yaye affect abana b'amasubati. So it is something that is there. So if you've never prayed against ebinto gete biapeneti ase efamiri yaino, you know ebinto mbire togoteba ng'a eke ng'a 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 omwana oyo nabo nabo omochie obe orenge igo, oyo na omochie it she didn't inherit korwa ase ng'ina but na omochie orenge igo. Onyore na oboibi, obo na oboibi bwarenge ase, gokobwatia kwanyora ng'a either Momura omwabo ng'ina naro orenge omoibi echiana bakagaitwa. Kwanyora gose nomwana gete okweng'enta same ng'aru. There's something that follows that generation. Right. It is a generational thing. That is why you're, you're, you're told ekero ogosaba, ogosabera gose na abana bao, mose your family, you pray kwa repent four generations gochia maega chiri chiachire. Aye komenya gochaka korwa aa naende saba generation chiago chigosio. You Bring a gap between four generations ne eyao, you start a generation from where you are because ebuku yoka egotanga amatunda aba aba abasoko chisoko ne chisokorori chiariete, abanto bakoria obokang'iti ning'o? Na abachokoro na abachokorori. So, egento eke kia obosang'ang'aru, tari lasima kebe ase omwana, but it can come from maega aria. Nabo okoigwa ng'a oyo baba omwabo agatarire, baba omwabo nasogete, oyo mama omwabo tasogeti, mama omwabo oyo nere tasogeti, nere tarasoka. So it is a three generation, lakini bonsi mbakorete ki? Mbasogeti. Kwanyora efamiri, abana bankoiborwa bakwa from chisokoro. So egento eke kia obosang'ang'aru nkeiyo ng'a namanyinga, yaya, obwo noboriri. Abagere aba bare maate iga iga, gete abasubati abagere nabo basogete seita, omonto agocha bwesigete, abakamba. Siku hizi kwanza I, I even heard some women saying inche omwana one nandetere omokamba, I'll be so happy because I know my boy will be happy, I know my family will be happy, he will be living a happy life, why? Even parents are now preferring omomura konyuoma korwa isiko than konyuoma korwa gusii. I, I, I once told you here ng'a ti- ebinyoro mbire onyore gokoma omwana omomura gatenene na enyaroka ekorwa ekenyoro ekio, nkogokania. Nkogotebia ng'a omwana oyo, ng'a igwa oteba akorwa nasegete tata, karabwatie omanye ng'ai omwana oyo akorwa. Oyo onyore ogotebia nasegete karabwatie nkore gose ngotiga bare goterwa isiko, karabwatie ngomanye amanyinga ara aa, because kera ekenyoro nakerokio nkebwate ebinto bikoyebwatia. Eye nesiri kwaira abamura baria bataranyuoma ng'a kwarachekie omogano. Karachakie omogano bw'omwana oria otarachaka nere. Alright. So Eh, egento eke kia obosang'ang'aru, Mm. to me I usually dismiss it Yes. because it's something that sometimes kere generational. Alright. Yes. Lakini boigo ase ekanisa tokoigerigwa ng'a eh, toigere kogambera omobere. Igo nkaite nere alternative ende orae omwana ng'a naki moegerie amanye ng'a iga abwenerete kogambera omobere. Mobere tomogambera. Naende Brian omwana gakinete, karoche aye ng'ina ng'ina, because omwana omoiseke omosubati is the role model, omwana omomura omosacha is the role model. So omwana oria gakina aroche bwesigete, omwana oria gakina amanyete ng'a this is wrong, kagokina nere gakoba omosubati nabo amaete ng'a nagwesika. Alright. So you must be a role model to that kid. Alright. Igo tobasa korengereria ng'a koiyegete ching'ende, mambia ching'ende echi chiago chikorokwa omwana chitani koba chi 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 peace. Aye ganya ching'ende chiria chiao onyore chikogunda nachi echi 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 chiao okoria chisarie enda. Alright. Igo richibu ri'obosang'ang'aru tari gosara. Gete nere position twanyorire ase mogaso bono. Ribori ndiabori gokana omwa ah, moraa moraa ma abori ng'a aba bono ba tayari basarirwe. Ne nabo eratoke tarasoa ase enyomo already kwarutire obwoba ng'aki ng'aki solution ki babwate alternative ki babwate? I want to tell Moraa, that is a very nice question because it's always asked. Reconstruction is very expensive. We were, we are trying gokora a negotiation if the organization Ah bono iga mostly chigo organization chiro chigocha chiateba ng'a gaki abanto aba bachandekire tiga tobairaneri back their dignity. So baise gwancha korenta that reconstruction surgery gocha chiregion chiaito they will be very happy. Na I think kuna vile wanafanya because twarorire abange there is a lady ochiete omokuria akamaliziwa akarudi and now she can proudly say at least I know what it means to be happy. You know it is something kegokoria And when you know very well amaene pi nabo otagete omonto oyo achiche agokwanie, lakini amakwani aya kwatwara obwoba ng'a ng'aki ogocha gokwanigwa. So wakikubali then tutakuja na tutawaambia ng'ina riria twatebete ng'a fistula eye, fistula was something na kera ki abanto bangotama, ekero reconstruction yaye yachete, we came togatebia abanto genda for fistula reconstruction, genda chirepair, get back your smile. Alright. Yes. Lakini tibechaya ng'a ase eng'encho Tibechaya. ase eng'encho gwasaretwe, it was not under your Tibwechaya control. na I think what you can do more is now um, partner eri yao uh, we are not talking about marriage and partnering but a partner yao needs to understand that nobwate oborema Ee. So oboremo obo bwabo abwadimiti omosacha oyo amue gokoarigania mapema. Onyore ne chiga atagete gocha kobuta, achake kobeka amakara mapema, aake akwe omogaso ensaki, by the time chigoika saa nane saa tisa naanora, nabo okonyorwa nere amakara achakire kwoma. Alright, asante. Ekero togokorera chinkwana chie Ezra, eh, Eznas, eh, sorry, eh, nasomete research ya Doctor Abraham Olo uh, ang'e omwaka oyomo oetire, ekorokia ng'a eh, Abanto bare omochando omonene ase okorwania ogosira kw'ogosara kw'abanyaroka, ninwe baria mokoigerera mogoteba ng'a nkoigerera more eng'ana eye. Number one, naende before maybe I click on it, ekero nkorigereria nonya na amatuko amaega ki nkonya gokina iga, nakabeire ekiombe gekorokwa ng'a scouts, kwanyora emesangererekano eye ya abana ng'a ba bagochia gosomiwa gotaroka, yes, okonyora ng'a aka allowance nkaroo. Orarangerie twarenge aria buna scouts, twagenda aria, lakini korwa ase ekenyoro, gati y'abanto bare aria, Eh, nabo ogoteba ng'a oria ba baria baria bayarogeti baria arogeti baria arogeti lakini noo bare, noo bare bagosomiwa ng'a in fact, omwana akwarokigwa ogende ase omokutano naro omokutano oria arokire a- a- asarire. Are ororo. Enyaroka esarire lakini oere ase Lakini noere ase omokutano. omokutano. Enyore You know, enyore allowance. ase gusii, that kori kori nokoninta. I call it okoninta. Alright. Because the piece is very small. It takes 2 days kobwena, 3 days. Alright. Abanto, naende ngoteba nonye ndero, Eh. the briefcases, I call them briefcase because these are people who are after money. We have a lot of funded CBOs, NGOs that are working in Gusii, Kuria, Masaini, but they are not working. Mpaka nabo goika ground otebe ng'a Bwene bwa omwana omonyaroka tanyara koba kogosarwa, ninwe motatageti egento eke kere ase eng'encho gekoera, nainwe eme emeremo emeremo yaerire. yaerire. That is very true. Yes. Ah, ngoikere ase omonto akogotebia ng'a aiga noo nkoriera, so ngotocha nairania. But if you are doing this thing korwa ime yago, oakanwa toakanwa, you have that zeal yokoreta an impact in life. Ah, Wangari Maathai, ekero achagete efight against konacha emete, tarengereti ng'a nache koholda. She fought it passionately. There's something kiarenge ime yaye kiangomopush ng'a emete eye iga gekonachwa in the near future ngotore gokora ki? So ekero ogokora egasi with passion, tori korengereria nki kera. But ekero ochete egasi eye iga gose ochete ase echi ekwende fighting ere ya advocacy, with the mind nkonyora ore ebesa. Number one, you'll get the money, but you'll not sustain your staying there for long. That is number one. Number two, you'll get the money, but you'll never make any impact. Omaete, yesterday somebody was introducing me. Ekero omonto ang'introduce, okora konya bakwandire bakomotebia ng'a nyarebe omanyete she is ABCD, bagakora kumbe na omonto omaete akamanyete oria omonogeri gochia moino akarikora. It means there's an impact. Igo ng'a ekero ngoeta omonto nagoteba mosubati oyo nere oria ogotetea abana mbabasa kwarokigwa, mosubati oyo nere oria ogotetea amang'ana a gender based violence, there is an impact I'm creating in somebody's life. Na we are not, I'm not alone, we are a team. Alright. But you'll realize maybe abanto okonyora bagokwanwa babere gose batato. Even in the media fraternity, kuna wale watu ogoteba ng'a you want an interview, an exclusive interview, then if you want this kind of interview, omonto bweka oragokorere noyo, noyo. In specific, nabo omonto omonto achorete omonto korwa Citizen, gose gose Nation, na omonto acha gochora Bright korwa nsa. Reason, kuna kitu, kuna vile unajieleza, kuna vile you frame your questions that hata wananchi wanafanya nini? Wanapenda. So in this job, if you came in korigia chibesa, you'll get. Okay. But remember, abanto baria bare ng'umbu bakogotomera chibesa as donors and sponsors, those people wanajijima sana kogotomera ebesa eye. Kechi ne chibesa chiamanyinga. Chiri chibesa omonto okonyora mama omwabo akwete, omanye gochikorera kende. Ntagete chigende impact etigare ng'a nainche nakorete egento in memory of mama. Aye, koimokia chibesa chiria, kwagacha omochie omuya, kwabeka abana chisukuru chingiya, then you expect your family to live in harmony and peace. It's a no. Alright. FGM nere, will it ever end? Ting'iba ribori erio. Ah, number one, government yatete ng'a by 2022, we are already in April 2022, bado ere 84 ng'ina gusii. FGM koera, rirorio tokwana about vision 2030, Right. tomang'ang'ane na eserekari, na that means intwe abanto aba the advocacy eh, team, the media team, the government, and the entire community and the society, we must work as a team. Alright. So as totebani obomaene, we must have those community engagement forums. In those forums, no toranyare gotebia abanto ng'a eke na eke ekere iga. You know, there's a lot of people in marriage who does not understand why they fight. Okay. Alright. So we need to go to the community and tell them to stop the fighting Alright. and stop FGM. Asante sana, asante sana ase enchera ya bene ekemo omwanchi omotegereri tobere koba togosangamana ere zina Nyaramba, omwegeri bwa oboene bwa mwanyabanto timanya eh, mwenye nyumba sweet baby eh, uko na jambo la mwisho kwake Zinas? Inche ngoteba mbuya mono Zinas ase ogocha estudio, gokwana igoro ya FGM lakini to totarako release. Nataka mbore riswali, maybe naro okoreretwe, omonto oyo nabo are affected psychologically, alafu naganetie omonto amokwanere, mobwate eforum buna eywo, arabaikere, momokwanere. Yes we have forums, as I usually say, we have forums, ntobwate chiforum chia counselling, onyore omanyete omonto nabo agoika ase egento kena twakwanire iga, ochaka ko reflect ng'a aya kumbe ndio maana obomba bwane bore iga, ndio maana mimi nateseka hivi, how can I get these people? Number one, usually ngoteba lakini bono rero nakura facebook, ekero nkorwa enamba ng'akere esimu chinsa chiria chigwenerete. Onyore namang'ana na egasi, ndigochakera saa mbili mpaka saa kumi na mbili. Takondigia esimu ime saa saba ya botuko omanye akomboria ng'a nagotura, bono ntaba moibi ntaba morogi ng'ai gwa expecteti mbere. Nabo ngokoa enamba, then you reach us, we have two forums, eforum eyemo inakuanga ile ya watu wote which is free, na kuna ile forum yenye unaeza taka an expert mwende naye deeper, ago counsel for sessions tari eyemo tari ibere mostly chikoba inye, so nabo okoenda chi tokorora ng'a gwachire eyemo eya kabere gwachakire koirana nomo, then we can just tell you now come during sessions chiria abande bago attend bonsi you hear from the others. Alright. Yes. We'll encourage them ande ake oyo obwate omochando atorikere sms goetera 0706102102 nabo okonyara gotorikera sms Gose onyare koba gogotorikera goetera 0705102102 gose 0703102102 then definitely nabo tokonyara koba tokokobwatania na Esnas amo na abande baria bakorwa amasomo gose amaigerio y'ebirengererio kwaineki gose ogotebi ng'a kero eke kere nkiobwenerete konyara koba kogokora. Alright. Asante sana basi bono Esnas na koganire amaya asante sana ase okonyora riboka riogocha iga ase estudio gokwana mono motegereri timaete your parting shot. Ring'ana ntagete gotebia omotegereri, na omorigereria because rero nimbwate omorigereria, Yes. ring'ana neri, FGM kende nkiagotokonya. FGM nabwo obogima bwaito bwa mambia so aga tiga na omwana omoiseke ng'ina Nyasaye amotongete. Inche nomonogeri naende ning'itabete koba omonogeri bwa omwana omoiseke, lakini rende motagwancha motobwatisie aria ase kwamoigwa ng'a na- na nasaretwe igoro, takonya gwechanda, toma emessage aye rika tu ng'a onyarebe omwana osarirwe ekenyoro na omochibu, na mberi yao tori kororekana. Naende ntogocha gotaba ng'a nyarebe otorangeria, tochiche tokonye omwana oria, if tara taraba matuko abere, nabo tokorigia akanyuma karia kairanigwe. Alright. So tafadhali, tobwaterane tokonye abana aba ase oboamo, na ntagete gotebia abanto baria bonsi bago claim na baria bagokora amang'ana aa ne FGM advocacy, please do this thing as if you were the survivor. Nyekore korwa ime yao, nyekore gosibogete gokora ng'a namuire koyekora, so as naye mambia you leave a legacy for your people, you'll be only known gose you'll be noticed gose you'll be remembered ase ebinto bire the mistakes or the problems you create and the problems you solve. Alright. So you need to choose whether you're going to create or you're going to solve. Sante. Sante sana basi bono mwanchi botigere tobera amo nere Sinas Nyarambo moegeri bw'obweene bwa mwanyabanto korwa iga ase orongo rwa Gusii eh, naboigo omwanchi omorigereria goetera ase Vuna TV togoteba ng'a mbuya mono sana bonsi baria baine king'a enkwana eye yagocheire buya korwa aria ase ensemo ya Vuna TV Ashley Murang'a nere Joseph Oboge togoteba ng'a thank you so much ensemo eria ende ya kabere ye Mike Ruth Nyanchama sweet baby togoteba ng'a asante sana Kera omoroberi bw'omokia ogendererete goika chinsa kianda chi'amarogoba, nkorakoire goika Osmo Traders inche okondoka Brrrr Brai.